Andaya, ngafuna, Sisi wami, right? Right. Iintwana zirongo kakhulu ezi, kwaye uba bengafikanga bezithathe kwanto yakho, zifowuni, then zigreyini. Ndiyabulela bhuti, ndiyabulela kakhulu. Andiyazi uba ndizokubulela njani. Phofu usuka sisi, indawo ohlala kuyo? Ndihlala eSession City. Into nayifuna napha? Bendize kwi-boyfriend yam, so long story. Hayi ke, mandikhaphe ugoduke. Ndicela ulala apha for namhlanje, ndihlala kude. Hayi, andiyiboni ngathi into elungileyo leyo. Ndiyacela torho, just for namhlanje qha. Yho, hayi ke, andiyazi uba mandithini, andiyazi nayo. Ndiyacela torho bhuti, noba ndondlalele phi, noba ndilele phi, ndiyacela. Hayi. Xa ukhuthiwe? Ewe, ntombam. Ufuna ukumathana? Hayi, ndirayithi, ndandirayithi kwangexesha lam. Ndiyacela ubuza torho bhuti, uba ngubani igama lakho? Elam ndinguPamela. Ndandibizwa Lwazi. Ndiyabulela kakhulu bhuti ngondinceda. Ndandiluncedo ekuhlaleni, ndiseluncedo nangoku. Andinantombi, yiyo loo nto ungekho mntu ome phambi kwam. Awunatsheri ngoku umhle kangaka? Ewe, andinajeri, sihlekisa ngawo, kodwa andithi uyintombi yam. Andikwazi mna. No mandlala, uthuse le nto enzekileyo. Ndiyacela ubuza iminyaka yakho. Hayi, iminyaka yam ayinanto kwenza nale nto. Umhle, uyathandeka, awunatsheri, that's why ndifuna ubuza uba unangaphi. Ndina-17. Yintoni ingxaki? Cela uguquke torho. No mandlala, kuleyithi. Ndifuna ukukubonga. Mamela Pamela, ngoku bendinceda, bendisenza into ephuma kum entliziyweni, bendingajonganga nto. Since ubundincedile, bendicinga uba ikhona into oyifunayo torho. Ha-a, amadoda awafani. Bendisenza into eluncedo eluntwini, ndingajonganga nzuzo. So ke ungalali. And then ungubani wena sisifuna ntona? Ndize noLwazi mna apha, sisi. Ulwazi? Ewe, izolo bendirojwa, ndancedwa nguLwazi. Wathi ufuna undikhapha ndigoduke, ndamcela uba ndilale apha for namhlanje. Hayi sisi, akho serious. Ulwazi siswasweleka kulo nyaka kuphelileyo. Hayibo.